Keldik almaya intervyü Seba abladan. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Seba abla, siz bizge bir biografiya söylemege olacasızmı? E, aytayım da, balacığım. Men doğdım 1942 senesi, Sudaq rayonı, Şelen köyünden. Menim adım, menim adım bir Seba abla bar edi. Seba abla menim, bizim doğanımız edi. Anam pek qonuşır edi o Seba ablanen, pek qonuşır ediler. Ekisi de ağır ayaqlı ediler. Anam ana, o da ağır ayaqlı edi. Ana, o, olar qonuşır ediler ekisi bir. Ya, o vaqıtte Yamar ediler. Azıcıq bir yerleri yırtılsa, yama, yamar ediler. Çorapları yırtılsa, çoraplar yarım yamar ediler. Urbaları yırtılsa, urba yamar ediler. Oturıp urba yamağanda baba, urba yamağan vaqıtte işitiy samolöt kelgenini. Çapıp çıqtı çardağa, o vaqıtte çardaqlar olur edi da Qırımda, çardağa samolötı baqmaya. Me, ana, onıñ türküsi de bar. Çapıp çıqtım çardağa samolötı baqmaya, Menger samolöt kelir menim canımı almaya, dey. Sovet samolötı aqayı cenkte Balalarınen onıñ canını almaya geliy sovet samolötı. Onı nasıl öyle mümkün añlamaya. Sovet samolötı köyümizniñ içine taşladı bomba. Onıñ oskolkası Sebabaya urdı. Ana, onıñ türküsi de bar. Aman, Esmam, ne oldı? Çap qızçığım ablana, Endi menden dünyada keçti Uzaq ömürler babana. Babası cenkte ğayıp oluy, anasından bile o balaçıqlar episi öksüz qalıylar. Añlaysıñ sen onı? Ana soñ vısılka yapaylar bizi. Bizi vısılka yapaylar. Geliyler de, o balaçıqları, babası cenkte, anasını öldürür sovet samolötları da, balalarını da Uralğa aydaylar, ana, Uralğa aydaylar. Onıñ türküsi de, ana, onda Uralğa. Maşinalar yağlandı, bir-birine bağlandı. Qırımdan çıqqan tatar halqı Uralda yoluna aylandı. Ağleme, anem, ağleme, babam, belkim çare bulunır, dey işte. Ana öyle cenkke aldılar. Bütün yaş, yaşları, bütün halqları, babaları, ağaları episini cenkke kiteyler. Bir Abkerim, Abkerim ağamız bar edi, cenkke kite, türkü yırlay, türkü yırlay. Keter anem, keter, elin öpeyim, Emdigim sütüni elâl eteyim. Biz ketermiz askerliğe, belkim qaytalmaq. Yazım, yazımız böyledir, yanar giderim. Menim anacığım, qardaşçığı bar, öksüz qaldılar ekisi. Ekisi öksüz qaldılar. Ana, büyüdüler, çıqtılar. Onı da cenkke aldılar, dayımı. Dayımı cenkke aldılar. Endi ne qadar yıllar keçti de, Özbekistan, Uraldan Özbekistanğa köçip keldik. Özbekistanda anacığım er vaqıt ay, Anne, qapı açılacaq da, qardaşım qapıdan kirecek, öyle körüne der edi. A bu keter annem, keter türküni er vaqıt yırlayıp ağlar edi anacığım. Ana öyle edi balacığım. Ana ondan soñ men doğuldım, soñ Sebablanıñ adını maña qoydılar. Ana öyle balacığım, onıñ adını qoydılar maña. Sebabla, a nasıl mektepte soqur ediñiz, ne qadar sınıf bitirdiñiz? Men Uralda dört sınıf bitirdim. Pek suvuq edi, ayağımıza kiymeye urbamız yoq edi. Dört sınıf bitirgen uzağa. Büyük sınıflara uje varmaya alım yoq edi. Pek fuqare edik, kiymeye ayaqqabımız yoq edi, pek suvuq edi Uralda. Soñ evde oturdıq, oqumadım. Dört sınıf bitirdim men. Men çoq oqumadım. Ana, öyle. Añlaşıldı. Seba abla, a siz nasıl masallar ya da ikâyeler bilesizmi? Babam maña pek çoq masallar, ikâyeler aytır edi, amma endi şimdi aqlıma qalmadı, balacığım. Çoqtan endi olardan vazgeçtim men. Şimdi Quran oquyım, namaz qılayım. Amma şimdi bir, bir, bir dane, eki dane aqlıma olğanını aytayım men saña. Bir, bir zamanda Onı aytqan edi babam. Bir zamanda bir padişa bar eken. Endi padişa kelecek dep, yolları adamlar tolu, padişanıñ ögünden geçmeñiz deyler. Birisi geçmey, episi duruylar. Padişa kite atınıñ üstüne, a birisi geçmey, geçmeye olmay. A soñ padişanıñ ögünden bir balacıq keçey. Balacıq, bir on yaşına bir balacıq padişanıñ ögünden. Soñ tutaylar o balacığı, sen neçün padişanıñ ögünden geçeysiñ, dep ayttılar, dey. Men ondan büyüküm, dey. Nasıl sen padişadan büyük olacaqsıñ, dey. Menim Quranım bar, dey. Elinde Quranı bar. Ana, soñ büyük oluy da. Soñ bu padişa bu balacığı begene, begeniy. Evelden ep padişalarnıñ yanına birer balacıq, öyle aqıllı balacıqlar alıp yanlarına yürüy ekenler da bu padişalar. Soñ onı qıdırıp tapay, evlerine varıy bu padişa. Evlerine varıy, evlerine açay qapıyı, o bala açay, açay qapıyı o balalara, Selâm aleyküm, aleyküm selâm. Ana, babañ evdemi? Babam kitti, dey, üstüni dibine çevirmeye, dey. Ya anañ, dey, anam da kitti biri eki yapmaya, dey. Keçey. Kirñiz, dey, kirsetiy o padişa, padişayı. Evde oturıylar, aş veriydir olara, elbet, oturıylar bir talay zamandan soñ. Soñ sorap o balayı özüne ala. Alıp ketey o balayı. Onen gezeyler o balanen, v obşem, barıylar. Soñ bir vaqitte çoq padişalar toplaşıylar bir sofra Qaşına oturıylar, aşaylar sofra üstünde. Aşaylar. Aşağan vaqitte a o padişanıñ saqalına bir pırnıçıq tüşey da, a bu oğlançıq da dey, Padişahayım, dey, gül dalınıza bülbül qondı, dey. A o padişa añlay da, srazu sürtey saqalını. Sürtey saqalını. Ana soñ kiteyler, ondan çıqıp kiteyler. Soñ bir başqa bir padişanıñ, padişa da kitende, kördim dey, ya o padişanı, padişanıñ oğlançığı dey, nasıl aqıllı laflar etti dey, sen de duşnıp tap dey, bir yahşı laflar et oña dey. Keçen soñ bir vaqıtları gene toplaşıylar, endi aşayan vaqıtte a o padişa eñqastan saqalına tüşürüy bir şey da, a o bala da dey, Padişahayım, dey, ayaqyolnıñ yanına aytqanıñız saqalımıza tüşti, dey. Ana, öyle, öyle bir, öyle bir ikâye işte, babam aytır edi öyle şeyler. Ana, öyle aqılıma qaldı, babam aytqan edi. Bir zamanlarda, bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, işte, v obşem, bir oğlan, o da padişanıñ oğlu, bu da padişanıñ oğlu. Varıy qudalığa o padişanıñ qızına. A o qız A o qız bir ne zenatı bar da o qızın, a o kilim, kilim toquylar da, o kilimniñ içine de mektüp yazaylar da, añlaşıylar o kilimnen. Onı birisi, birisi bilmey eken. Bir başqa çet bir ükümette onı, onı barıp ögrenmeye kerek. Ana o padişanıñ qızı dey, varsın onı ögrensin dey, ögrense soñ kelsin maña qudalığa dey. Soñ varıy bu oğlan kitey, kitey, bir talay şeyler başına geliy anda, pek çoq şeyler, qıyınçılıqlar keliy, varıy, ögreniy o kilimni toqumaya, nasıl o kilimni toqumaya. Soñ endi qaytıy. Qaytan vaqitte onı banditler tuta yav, aydutlar. Aydutlar tutaylar da ketiriyler bir podvala. Onda o qadar çoq adamlar, podval, balaban zavod kibi bir podval, birisi bilmey. Onda pek çoq adamlar çalışıylar. Epsini avle tutıp-tutıp aydutlar, oları işletiyler anda. Birsi ayta, men on yıl, birsi uje 40 yıldan berli mındayım, birsi 30 yıldan berli mında çalışıyım. Avle pek çoq adamlar çalışıylar anda. Bular da onda olarnıñ çalıştıqlarınen yaşaylar o adamlar, aydutlar. E bu bala, bu oğlan da onda tüşti. Zenaatım var deyler, zenaatı olğan, zenaatı olğanına iş veriyler, zenaatı olmayanı da öldüriyler. Ana, soñ bu oğlan dedi, menim zenaatım bar dedi. Ana böyle bir stanok ketiriñiz dedi, a böyle ne toqumaya, toqumaya, kilim toqumaya bir stanok ketiriñiz maña dey. Men kilim toqumaya bilem dedi. Soñ ve ketirdiler oña kilim toqumaya. O, o kilimni uje ne qadar, ne qadar toqudı, qaç ay toqudı, onı men bilmeyim. V obşem, toquyıp çıqtı o kilimni. Oquyıp, toquyıp çıqın, bu kilimnen ne olacaq, kime, bu ne qadar fiyatı olacaq, deyler aydutlar. Sen, siz, dedi, al da kitiñiz bile-bile padişanıñ qızına, o size pek çoq neler verir, dedi. Bir pek çoq şey verir, dedi. Soñ alıp kiteler o padişanıñ qızına. Qız, padişanıñ qızını alıp kiteler, a o padişa qızı alıy o kilimi, añlay meseleyi. Meseleyi añlay, oquy da anda ne olğanını, episi nasıl bile. O, o, o qız añlay o kilimni, oqudı, añladı ne olğanını. Soñ tutaylar asker, askerlernen oları da aydutları yolu köstetiniz deyler. Barıp yolu köstetiyler onı. Yolu kösteten soñ barıylar episini aydutları urıp yıqaylar. Onda ne qadar can, ne qadar adamları episini qurtarıylar. E bu oğlan da çıqay mında, e evleniyler, e balalı-çağalı olıp yaşaylar, v obşem. A öyle şey oldı. Pek güzel. Men episini, episini öyle babamdayın aytıp olamayım de, anda aqlıma qalğanını ayttım. O da uzun edi amma, endi men aytıp olamayım. Pek güzel ayttıñız, maşallah, sağ oluñız. Seba abla, nasıl türküler bilesiz? Vot yaş olğanda nasıl türküler yırlar ediñiz? Türküler çoq yırlar ediler, amma men pek yaş edim o vaqıt. Büyükler yırlar ediler, men diñler edim. O, bütün Qırım, Qırım nesinen yırlar ediler olar. Bütün Qırım, Qırım, Qırım. Qırım türkülerini yırlar ediler. Asret ediler Qırıma. Endi qaytırıq deyir ediler. Ana, yarın qaytırıq, öbür kün qaytırıq, mına bugün qaytırıq. Qayta-qayta 70 qaç yıl oldı. Soñ başladıq qaytmaya Qırıma, köresiñ. O Uraldan Özbekistana keldik. Özbekistandan da soñ Qırıma keldik biz. Özbekistanda da ne qadar Uralda o poçti 13 yıl yaşadıq, a Qırımda da da on da 13 yıl poçti yaşadıq. A Özbekistanda da 36 yıl, что ли. Seba abla, bir dane türküçikni aytıp olacaqsızmı tekarançıq? Ana Ural dağı yırlar ediler. Uralda dağı, Uralda dağı, yoqtur eti yağı, Şu Qırımnıñ taş toprağı, yüregim yağı. Yansın, yansın, Uralda yansın, yansın da kül olsun. Bizi de Qırımdan çıqaranların közleri kör olsun. Em de oldı, kör oldı onıñ közü. Alla tırnaqlarınıñ üstüne dursun, biz epsimiz onda varıncaq. Ya Rabbim. Ana, öyle oldı, babacığım. Öyle türküler yırlar ediler. Men de olarnıñ arasında işte diñlep oturır edim. Ana öyle. Çoq türküler yırlar ediler. Özleri, özleri uydurır ediler türküleri. Pek çoq türküler uydurır ediler. Amma episi aqlıma qalmadı.